como cuando pides un alquiler de lavadora y te la envían con pedo incluido. Buenas tardes. En un momento le llega la lavadora. Si toca, ya la dejas hasta mañana. Pero el peo lo da en la casa, amigo. ¿Cómo es que a la hora le tira un peo por el labio? Y le contesta el suegro de Camila que el peo lo deja